Radio. Jari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los sábados y domingos revista semanal Rimarininchik. Allin tuta kachun wawqichallaykuna panichallaykuna allin tuta kakullachun sapakamata rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi hinaspa riki rimakuykullaykichik. Ah, gracias Alejandro Alvarado, pay riki permituachkanchik yapatawan kay programanchik kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama kutiriykamunanpaq hinaspapas riki lluqsimuchkanchiktaq kay redes sociales, plataformas digitales como Facebook, YouTube nisqantapas riki wawqichallay panichallay imaynalla haykaynallam kakullachkanki kusisqachu llakisqachu kaqayriki ña rimariyninchik chaykaramunña wasillaykiman llaqtachallaykiman chaynaq willanakuychik willanakuychik. Kay qallariyninpi rimarisqaman hinapa riki sapa punchaw kutiriykamuchkanqa pusaq horasmanta riki aw kay horamanta hasta tukupananchikama tukupananchikama tukuy willakuykunawan tapunakuykunawan. Taytanchikpa sutinpi riki qamkunapaq allin tuta kachun wawqichallaykuna panichallaykuna allin tuta kakullachun llapallaykichikta rimakuykullaykichik kay wayra wasi uyariqkunata. Apurawman riki apurawmanña willakuykunaman yaykuykullasunchik ari willakuykunaqa riki manam suyachkanchu astawanqa riki ña listoy listoychallaña kachkan riki qipi llasay llasayraqta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa punta qallariypiqa kay willakuyraq riki kay willakuyraq kaypi kachkan un documento ari kaymiki chaykaramun desde subprefectura del distrito de Vinchos. Kaypi nichkan kay invitación, a ver, llapanchik ñawinchasunchik Vincho 6 de febrero de 2024, oficio número 11 2024, Dijín Ayacucho SP UA SO Win o Bin, indicado, subprefectura Vinchos, último. Señores, tenientes gobernadores, autoridades políticas de los 132 comunidades de los 16 centros poblados distrito de Vinchos, qamkunapaq kay qayachikuy. Kaypi nichkan asunto se convoca a una reunión ordinaria programada para el día 23 de febrero del 2024 a horas 9 a. m. Lugar en el auditorio de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Qayachikuy kachkan, qayachikuy kachkan riki llapallan tenientes gobernadores distrito Vinchos. Haykapipaq astawanqa riki kay 23 de febrero nisqan punchawpaq, 23 febrero punchawpaq hina kay watapi riki aw Municipalidad Distrital de Vinchos chay hatun rimanakuna wasi ukupi. Chaypitaq riki kachkanqa riki ima horamanta, desde las 9 de la mañana nichkan riki, aw, nas urachampi kaynapa nichkani contenido. A ver, tengo el grato de dirigirme a ustedes con la finalidad de hacer llegar mis saludos cordiales a nombre de la subprefectura del distrito de Vinchos y a la vez convoca una reunión ordinaria programado para el día 23 de febrero del año 2004 a horas 9 de la mañana en el lugar auditorio de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Agendas a tratar, agendakuna kaykuna riki. A informe general de funciones y competencias, socialización y aprobación, plan de trabajo 2024, entrega de resolución y credencial, entre otros. Aypi firmaykamuchkan kay urachan firman kachkan Daniel Mendoza Monteras, subprefecto distrital de Vinchos, paymi kay hatun qayachikuyta riki chayachikamullasunkichik, señores tenientes gobernadores de los 132 comunidades o anexos, chaynata 16 centros poblados ukupi kaqkunata, pikuna tarikullachkanqa chay hatun huñunakuy ukupi, ari kaypi tarikullachkanqa riki kikin subprefecto distrital, chayñataq riki subprefecto provincial, subprefecto provincial entregachkanqa riki credencialkunatapas, chaynataq subprefecto regional, chaynaqa subprefecto regionaltapas riqsiykullankichik riki, provincialtapas riqsiykullankichik, quizás aminakunkichikñapas hina llaqtapuraqa, ya musuq uyakuna riki chaykamullanqa, paykuna rimapayamusunkichik chay charla nisqanta qusunkichik, hinaspa chay credencialtapas qusunkichiktaq. Chaynaqa ama faltakuykullankichikchu, señores tenientes gobernadores llapachallaykichik kay distrito Vinchos ukupi kaqkuna. Chaynata chaynallataq kay cuota de empleo para PCDs nispata riki churaykaramunku desde Sunafil ukumanta pacha wawqillaykuna pallaykuna, ari Sunafil Superintendencia Nacional de que qhawarichkan kaykunatapas, allinmi, allinmi, imaninán chay cuota de empleo, ari kay personas con discapacidad nisqansi llamkapakunan llapachallan instituciones públicas y privadas nisqanpi, pero instituciones privadas piqa imaynataq chay, chayqa riki achka achka 50 empleadomanta hanaymanmi, ari kanmi empresakuna riki 50 empleadoyuq, 1000 empleadoyuq, incluso 10,000, tanto tanto empleadoyuqkunan kakunku, chaymanta hayka chay cuota de empleo, chay cuota de empleo 3% wawqillaykuna panichallaykuna, y chaypa riki personas con discapacidad nisqapa riki preparakuna, estudiana, título nisqankunatapas hurquykarina, chaywan riki llamkapakuq rinanchik, manataqmi pipas maypas kay haya llamkapakuy nispa hayaykullasunkichu, astawanqa riki según experienciaykiman hina, según yachasqaykiman hinam hayaykullasunki, chaypi llamkapakunki riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y kunan imata ruraykullachkan chay cuota del empleo nisqanta kay Sunafil qatipaykuchkansi riki qayna wata llamkapakuqkunata 50, o sea, 50 empleadomanta hanayman empresakunapa kaqta, Huamangapiqa manachusmi achkaqa kanchu, iskayllachusmi chay 50 empleadokunaqa, mayor parte nisunchik tiendakuna, restaurantes, ni chunkapas aypanchu chay empleadokunaqa, ni planillapas kanchu, huk iskaylla llamkan cocinero, mozo, cajero, iskay mozo, ayudante cocina, ni chunkamanpas aypanchu, paykunataqa mana exiginchu riki, pero mana chay exigisqanwanchu, ana exigiwanchik chayna ñuqanchik mana contratan, mana contrataykuna yachaqtaqa riki, yachaqtaqa contrataykunankupuni riki wawqillaykuna panichallaykuna, chay nichkarqanchik riki qayna wata llamkaqkunata riki qatipaykullachkanku, como qayna wata llamkay tukurunña, kunanqa 2024 piña kachkanchik, mana 2023 piñachu, hinaptinqa ima pasakunqa, qhawaykunqaku, a ver, pikuna llamkapakurqa kaypi, faltapi kachkanki, mana llamkachisqankichu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna niykullanqa, incluso multaykurunqapas, mana subsanayta atinqañachu kunan wata eso riki chayllarqa, a ver, hayk'ataq llamkapakuchkanku, a ver, qatipaykusaq, faltanmi, no te preocupes, kunachallan contrataykamusaq, chaypi chay subsanación nisqanta ruwarunmanku, pero kunanqa mana, porque qayna wataq tukunña riki, diciembre killapi riki ya, hasta hayka ganasqankupa riki chay SUNAT chaykunaman rindinku cuentata natinqa riki ya chay tukupanña chaysi riki no hay cargo a ima nichkanmi chay faltaqkuna cumplidaykunanpaq. No hay cargo. Kunan wata Jesusqa riki chaypi yuyarispa allinta riki contrataykunanku llamkapakuqkunatapa riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces no hay cargo a regularizar. Rimarichkan riki kay instituciones privadas nisqanmanta chay cuota del empleota, pero mana chaytachu qatipana, instituciones públicas qatipana. Por ejemplo, municipalidades, municipalidades distritales, provinciales, chaypi llamkapakunanku riki, llamkapakuykunaqa kachkan riki, obrakunapas kachkan, pero atisqapi yachasqapi riki, mana yari cualquierapichu riki, achkantaq riki, qaray Huamangapiqa gobierno regional, diferentes oficinas kachkan riki, chayñataq riki kachkantaq karaka UGEL o DREA nin chaykunapa, tantos instituciones wawqillaykuna panichallaykuna chaykunata allinmi riki qhawariykuchkanku qhawariykuchkanku. Riki qayna punchaw willarirqaykichik kachkansi yapatawan chay gasolinazo nisqan. Imataq chay gasolinazo wawqichallay panichallay? Anchayqa riki chay militarkuna chay ejército peruano chay ukupi kaq chay jefekunaya principalmente, mana soldadokunachu chay último cabo, último cabo rancho ima ninkun chaynachu, manay paykunapaqchu riki, mana mana. Astawanqa riki chay jefekuna ya combustible suwakamun suwakuruspanku riki chay galonchakunapi apaspanku rantikunku, hina chay rantikusqankunata qullqichata wayqachanmanña riki bolsikuchanmanña riki, anchaytas hayparunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq riki kay tayta sargento Aucatoma denuncianman kasqa riki kayta rikuni suwakuchkanku chay combustiblenchikta nispa. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna, chaqay chay tayta sargento Aucatomata chinkarachinku, está secuestrado o desaparecido. Hina ejército ukupi imatay ruwachkanku, panyaymachkankupas, maqaymachkankupas denunciasqanmanta. Chay jefekunaqa chayna kanku, imapi mana denuncianata munankuchu riki, paykuna pagan pagan, upalla upalla ama denunciachu, denunciarunki hinaptinqa imapas hayk'as pasasunkiman nispa riki, chaynapi ima denunciakunapas kanchu kayna sasachakuykunata qhawarispanku. Kunan riki mama Marlene Felices, paymi kay tayta sargento Aucatomapa maman, pay riki denunciakuchkan desde 28 de enero chay fichapaqraq riki, 27, 28 chaypaqraq chay denunciata riki hurquykaramurqa, ñuqa rikuchkani kaq kay waqtam kachkan kay gasolinata chay bidonchamanta huk carroman tallisqankuta riki, chay punchawkuna denunciaku enero killapiraq chay denuncia karqa. Riki chay 28 de enero nisqan punchawmanta chinkarun. Maman hayan mana contestamunchu telefononta, nitaq mamanwan ayllunwan mana comunicakunchu kay tayta sargento Aucatoma. Denunciachkan, no tiene comunicación con su hijo y desconoce su paradero nispanchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Payriki karqa sirvipakurqa kay llaqtanchikta kay cuartel general ejército del Pentagonito nisqanpi riki, chaypi chiki chay destacado karqa, chaypi cuidananpaq chay churasqa karqa riki, chaynataq chay comandante, pitaq chay comandante, suwa comandante del ejército Jimmy Grandes, pay riki chay suwa suwa runa combustibleta riki carrokunamanta chay grifokunamanta carrokunamanta hurqurun hinaspa riki rantikun, hinaspañataq chay rantikusqantañataq wayqakun ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi mamanpas rin hasta chay wawanpa llamkanan chaykama riki, karu estadopaq llamkapakun como soldado chaykama rin, hinaspas mana tarinchu. Hinaspataq ninku manaña chay cuartelpiñachu, cuartelmantapas ripukunsi nispa ninku. Imaynama ripukunqaku wawqillaykuna pallaykuna, chinkarachinkuyá riki, ama chayna hukaqnin pay hina denunciananpaq chay manchuchkan, señores. Ñuqayku denunciaykuwankiku, hinaptinqa kay tayta Aucatomanta hinamu chinkarachisaykiku nispa riki amenazachkanku wakiqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna, porque chayna ninanmiki chay. Anki mana riki de frentetachu nin riki kayna riki paytinam chinkarachisaykiku nispa, sino por ejemplo, como ejemplo, como ejemplo. Pay denunciaq, denunciaq chinkarun ya. Cuidadito, cuidadito nispa riki. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan kay ejército ukupi. Ma rimaririka wawqillaykuna panchallaykuna ma rimari kay programallanchikpi Radio Jarivento 106.5 FM Wayra wasintakama lluqsiykamullachkanchik. Hinaspataq redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas kay Facebook, YouTube nisqanta lluqsirimuchkanchik vivo en directo. Chaynataq chay suwakunamanta rimaspaqa suwas del Estado kunanqa manaña chay ejercitomantañachu astawanqa llaqtanchikpa autoridadkunamantaña ex alcalde y ex tesorera del municipio hinaspa chay yanapaqninkuna chayta ninku riki cómplice nispa paykunata condenaykullanku wawqillaykuna pallaykuna 8 wata y 10 wata uchku wasipi tiyakunankupaq. Hinaspata nichkan inhabilitación mana masta llamkapakunankupaq riki mientras chay sentencian cumplinankama chaynata riki rimarin tercer despacho Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionario de Ayacucho. Hinaspata riki nin ya condenaykullansi riki tayta Eleoterio Pablo Aratoma y Lourdes Gamboa Gutiérrez, kay tayta Eleoterio riki chay alcalde karqa riki, ex alcalde kunanqa y mama Lourdes Gamboa Gutiérrez, ex tesorera. Paykuna riki kasqaku como autores del delito peculado doloso. Qullqita riki hapikuykusqaku kay Municipalidad Distrital de Huancaraylla nisqanmanta. Paykunata riki niykurun ya, 5 watan tiyakunayki uchku wasipi 4 killantin, hina pena privativa de libertad efectiva. Kunan tiyananpaq riki mana riki kinyita hinachu riki, kinyitaq sentencia aykunqa, bueno, maña tiyayñachu cuarcel wasinapiqa cárcel ukupiqa hawachallapi firmallaña firmachakunki nispa. Chaynam justiciaqa riki, atisapakunapaqqa hawapi y bueno, llaqta runapaqqa ukupi, pero mana yanqamantachu, astawanqa huchankumanta wawqichallaykuna panichallaykuna. Hukninmañataq ya, hukninmañataq impuso 4 años de pena privativa de libertad efectiva convertida a 209 jornadas de prestación de servicios en la comunidad contra Cristian Ernesto Berrocal Camasca. Chay wiraqucha riki yanapaqnin karqa chay cómplice nisqan riki, qhawachkaspa riki mana denunciarqachu wawqichallaykuna panichallaykuna. Riki pasakurqa, a ver kay willakuyman hina nisqan riki, tayta Pablo Aratoma pay karqa alcalde municipal distrital Huancaraylla kay 2015 2018 watapi. Chaytaq Gamboa Gutiérrez karqa riki tesorera hina kay municipal distrital Huancaraylla ukupi. Chaynata riki Berrocal Camasca pay riki yanapaqnin karqa chay cómplice. Hinaspa hayka qullqitas hapikuykunmanku kasqa 10,500 soles. 10,500 soles riki hinaña chiki chunka chay fechapiqa yaqa chunka empleadomanpas paganapaq hayparqa riki, chaypas waranqata pagaspaña chay fechakunaqa menosllataraq pagarqaku riki. Entonces chay más de 10,500 soles chaynata riki hurquykuspanku riki hapikuykunmanku karqa, hinaspa chiki rakina imakururqaku chiki. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna chaysi kay tayta alcalde o ex alcalde kunanqa riki alcalde kaspan kay tayta Pablo Aratoma riki autorizaykusqa riki huk chiquita kay chiquitay cobraramuychik nispa. Hinaspataq riki chay chiquiqa mana riki chiqap pagopaqchu karqa, mana riki. Hinaspataq nin riki mana ni chay pagaqmanqa o chay imanin chay ni funcionnintapas cumplichirqachu nin riki wawqillaykuna panichallaykuna ya Simplemente un empleado fantasma, más o menos chaynatachusmi riki chay fabricarusqaku riki, llullata riki wawqillaykuna, panichallaykuna, chaymi chay iskay wiraquchata chay alcalde y ex tesorera chayta riki inhabilitaykunku 10 wata mana llamkapakuy atinanpaq riki ni ima institucionpipas, chaynata riki uchku wasipi tiyananpaq, chaynata riki chay días multa, 242 días multa equivalente a 1714 soles. Bueno, chay millataq pagarunqachika, huk sueldo pa puchuchanwan riki, porque tesorero, chay profesionalkunaqa, chay contadorkunaqa riki, economista kunaqa riki anchatan gananku riki, entonces ya chayta pagachaykunqa rato riki. Chaynata riki hukninpaq nichkan 200 días de multa asciende a 1416.6 soles. Chaynata nichkan como garantía, garantiatapas depositananku 20,000 soles, reparación civil, maschataraq chay 10,000 suwakusqankumantaqa maschataraq mas chay multankunaqa, 12,000, a ver, 20,000, casi 23,000 soles, un poco más charaq riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Kanan kay willakuykuna riki willakuykuna chayaykamullan kay lawmanta wak lawmanta. Willasunchik riki kaqlla kay willakuyninchikta. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. 8 paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los sábados y domingos, revista semanal Rimarininchik. Riki más willakuy, más willakuy wawqichallaykuna, panichallaykuna. Kay willakuy chayamun wak Challwa Huacho Apurímac suyumanta. Chay Apurímacpiqa apukunapas rimansi riki, pero mana chay qullqisapa apukunawan nichkanchik así, urqu apukunamantam riki. Apukunaqa riman riki uyariy yachaqpaq. Bueno, chay Challwa Huacho nisqanpis kanman kasqa riki caballokuna corrikachachi riki, chaytan sutinchanchik riki carrera de caballos nispa. Chaypi riki warma participarqa wawqillaykuna, panchallaykuna. Y chay warmas riki saqtarachikusqa, wichiykusqa, seguramente wata imakururqa, a veces arwikunmiki chakimanpas, vasomanpas, imamanpas. Y chay arwikuruptin chay caballon corrispa wawqillaykuna, pallaykuna chutarun tukuy pampapi. Chaypitam ninchik misti rimaypi la arrastrado nispa riki. Chay ratolla riki yanapanku auxiliallanku chay chay taksa warma riki mana aguantarunchu. Chay caballo corricha chay jineteraq karqapis kay warmaqa. Mana aguantaruspan wawqichallay panichallay wañukullasqa. Apaytaq apanku kawsachkaqllataq samachkaqllataq centro de salud nisqanman. Chayarun ayaña wawqillaykuna panichallaykuna. Chay Chayñapata nisqan lawpis kay Challwawachu distritupi kanman karqa riki kay carrera de caballos nisqan chay jinetekuna riki chay sillakuqninta aw chay participarqaku wawqillaykuna chaypi kay warma riki participanmantaq karqa riki. Kunan ima ninqakuya riki autoridadkuna. Posiblemente chay organizaqkunata riki denunciaymanqakupas. Imaynanpi warmakunata correchinkichik nispa tayta mamantapas organizadores imayna kanqapas porque kayqa automáticamente fiscalía chay denunciata riki hapiriykunqa porque kayqa denuncia pública nisqanña riki willakurunkuña a nivel incluso nacional wawqillaykuna pallaykuna. Kay kaqay kay Apurimaqmantarqa kay ñuqanchik Ayacucho, Vinchos, Huancavelica chaykama chayaykamun ña qamkunapas yacharunkichikña riki aw. Entonces kaypi ninqaku riki autoridadkuna posiblemente kaypi kachun responsable nispa principalmente organizadores pikunay chay organizarqa riki aw chayta riki qatipanqaku. Hinaspa riki kay warma wañurusqanmanta pagaymachinqaku imataya ninqakupas ima acuerdoman yaykunqakupas riki aw. Chaynaqa kan riki llaqtanchikkunapipas kay carrera de caballo nisqan amaya sunsu warmakunataqa sillachiychikchu. Ay sunsu warma o taksa warma nisunchik. Taksalla kasqanrayku, uchuylla kasqanrayku, uchuychalla ninchik huklawpiqa mana ancha llasanchu hinaptin caballo riki apurawniqchata apan sampachalla riki aw. Mientras hatun runañataq sichum astawanraq gordocha cerveza aja upyasqa wiksasapa llasanña caballopa riki manaña atinñachu apayta hamarunña. Chaymi warmakunata sillachinku riki. Chay incluso comentarios nisqankunata ñawinchachkarqani, especialmente kay parte de protectores animales paykuna chay denunciata hapispanku prohibichi imamunqakupas chay carrera de caballoskunata. Porque chay comentariokuna kachkan, simple comentarios chay publicación ukukunapi chay comentariokunata churamunku riki. Chaypi nichkanku ya amaña chay carrerakuna kachunñachu, mucho accidente nispa rimakachay kachkan. Bueno, yachachkasunchik, yachachkasunchik kay hamuq punchawkunapi imayna kakullasqantapas kay carrera caballomanta. Pero astawanqa riki llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay warma riki wañukullan, jinete warma. Chay mana allinmanta yuyarispaqa, yuyay manarispaqa manaya maypipas kayna mana allin runakunamantaq lluptinapaq kanchu. Hasta llamkapakuqkuna ima pasakurun kay La Victoria nisqan Limapi tarikuchkan, ancha suwallaña kanan La Victoria riki, chaypi kachkan Gamarra nisqanpa chay parada chaymi chay La Victoria chaymanta qallarin riki, kay lawman parada, kay lawman riki, Agustín huklawninman riki, chaymi achka llaqtaman rakinakuchkan riki. Kay la kay La Victoria nisqan distritupi karqa riki peluquería o barbería riki. O ninkutaq riki mistipiqa este Fígaro, Fígaro, Fígaro chay karqa riki. Huknin mistipiyaq mana Españapipaschu. Chayman riki kay runa masillanchik yaykurqa tayta, ay chukchichayta barbachaykunata aychaykuway nispa yaykunman kasqa. Tinsi riki wiraqocha como cualquier llamkapakuq en este kayna servicio atendeq riki, como cualquier barbería, como cualquier peluquería atendiykullan. Chaysi tukurun hinata qawakuykun riki, qawakuykun, a ver, allinchu kachkan. Hinaptinsi mana gustasqanta ruturullanman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque mañarqa riki musuq peinadochata sumaqchata ruwawanki nispa hinaptinsi chay ñachqasqan Mana gustarunchu chay pelo cortasqa ñachkasqan riki. Chaysi riki chay wiraqucha chay kuchuchikuq chukchachan kuchuchikuq ñachqachikuq chay wiraqucha rabiarusqa riki hinaspa nin chay barberotaqa chukcha rutuqtaqa ñachqaqtaqa Imatam kayta ruraruwanki nispa chaypi riki liriayta qallarin, pero kaynatam niwarqanki kuchu kaynata kuchuy nispamiki chaymi kaynata kuchuyki nispa hukninpas manam kay kuchuwasqayki valenchu nispa discutinku chayna discutichkaspan wawqillaykuna pallaykuna qallaykun riki pelea física chay cliente ninchik chay cortachikuq ñachqachikuq balayuq kasqa chay chay balanta hurquykamullani wawqichalay panchalay hinaspam balearun chay barberotaqa chay chukcha rutuqtaqa ñachqaqtaqa porque ruturusunki hinaspa ñachqachaykusunkiraqmiki manamiki ruturuspachu tampay tampayta kachaykusunki sumaqchata yakuchawan challu challuchaykusparaqmi lluchkay lluchkay ñapas ñapacha ñachqachaykusunki hinasparaqmi kacharisunkiqa riki. Ay chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna hasta pelo cortachikuy barbachikuymantapas wañuykuna kasqamri. Chay sicariokunalla chay wañuchiq kunanqa mana gustarunchu. Balawan tukurun barbero wañukullan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimarimar rimari kay programallanchik wawqichallaykuna panichallaykuna kunanñataq ya illallasunchik kay Huanta lawman. Yachasqanchik hina kay sasachakuy punchawpi, chay sasachakuy punchaw pasarunña riki unay wataña, 80 a 90 chay watakama rikarqa chay sasachakuy, incluso hasta 2000 rikaw, hasta el año 2000. Chaypimika achka riki tayta mamanchikkuna, ayllunchikkuna chinkachisqa, wañuchisqa karqaku. Wakiqtaqa riki montuykus chay fosas comunes nisqankunam pampaykururqaku rikaw. Chay chinkachikuqkuna, wañuchikuqkunam riki mana samaykullachkankuchu, astawanqa maskachkanku ayllunkuta. Wakiq yuyanku riki kay kaypim pampanmanku karqa nispa kan testimonio nisqankuna chay pampaqninkuna, rikuqninkuna kan. Sutilla riki a veces chay fichakunaqa riki pampasqakunaqa riki aw allpa kuyuchisqa riki aw. Sutilla riki suytunpaman riki aspispa chay pampanku kaypiqa seguramente pamparunku nispa qhawaykunku. Anchayna rikuqninkuna riki willakunku y chayman hinañataq riki a ver kay kaypim karqa riki nispa unay watapiqa riki pantasqaña incluso tuqupayaspa maskapayanku kaychapichu wakchapichu nispa maskachkas maskachkaspas tarirunku ayakunata wawqillaykuna pallaykuna. Primer Fiscalía Especializada en Delito o a ver, yapaykusun. Primera Fiscalía Especializada en Derechos Humanos, Interculturalidad de Ayacucho. Chaypita riki fiscal provincial Milton Felices Prado, chaynataq perito especializado de equipo forense especializado, paykuna riki llamkaykullanku hinaspa tarirunku chay punta wañukuqkunapa tulluchallan tulluchankunallataña, tulluchankunallataña. Hinaspa nin riki, según paykunapa qhawarisqanmi, paykunaqa riqsinkuña riki nin pichqa runapam kay tulluchakunaqa sutilla nispa, paykuna sutinchaykunkuña. Pichqa runapatam tariruniku nispa riki. Ay chay conflicto armado chay sasachakuy punchawpi chinkaqkunapa tullunmi kayqa nispa riki niykullanku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq ayllukunapas qatipachkankuta hinaspa nichkanku riki may ñuqaykupa aylluykupa tullun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi tayta fiscal adjunto provincial Wilfredo Arango paykuna riki chay tullukuna maskaypi llamkaykullasqaku, chay exhumación nisqanta rurallasqaku. Mana chay exhumación rurachkaspa riki kaypichu wakpichu nispa markapayanku, ichipayanku, Hinaspa kaychapiya tuqusunchik sutillam kay kaqay pampasqa hina kachkan nispakuna qatipaykunku y chay llamkaykarachinman karqa riki nin wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kanman karqa kay centro poblado de Chuqui, distrito de Uchuraccay, provincia Huanta lawpi. Y chaymi nin kay chinkachikuqkunaqa kanman karqa kay 1984 watapim octubre killapi nisparaq wawqillaykuna pallaykuna yuyanku riki ayllukuna. Ari chay killapim chinkarqa aylluy nispas ñawinchanku riki chay testimonio nisqanta riki willakurqaku riki aw. Y chaymi nichkan riki ari chay fuerzas del orden seguramente chay marinkuna riki aw marinkuna chay fuerzas del orden paykuna riki chinkachispa chaypi riki pampanmanku karqa riki aw. Y kunanqa aparamunkuña chay laboratorio de investigación forense Ayacucho nisqanman ari kay Huamangallapiñam kachkan chay ADN hayparina riki aw chay ADN hawarina ninkuchu kanpas riki aw. Chay kachkan kay Huamangallapiñami puntataqa riki extranjeromanmi mandana kaq chayqa demorakuq riki watata hina. Chaymantaq Limapi mas tarirurqakuña riki, o sea rantirurqaku nisunchik mana tarirurqaku, rantirurqakuña chay equipokuna hinaspaqa kay Ayacuchopaqpas rantirachirqaku riki tanto tanto tullukuna sasa mas chaninwan huklawan mandana riki aw, porque huklawan mandayqa riki chay analizispaq haykaya cuestakun cuestakurqapas Dios wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa rantiruptinqa yapi sueldollataña paganku riki chay llamkaqkunaman paykuna riki qatipachkanku paypa tullunmi paypa tullunmi nispa riki chaynaqa chay tullukunas tarikuchkan kay laboratorio de investigaciones forense Ayacucho nisqanman y chaypi riki qatipaykunqaku pipa maypa ayllun kasqantapas chaysi riki chaypi chinkachikuqkuna rikurinanku riki aw chay laboratorio nisqanman wakiqkunaqa quizá hurqurachikunkuñapas chay análisis de sangre nisqanta ruwananku tupachinqaku aylluykipa tullunmi nispa sutinchanankupaq riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa Huantapi chaqay recuperaykullanku riki aw punta ayakunata punta tullukunata chay Uchuraccay lawpi riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari y kay asuntokuna mana tukuchkanraqchu haykapiya tukukunqa riki aw punta chay chinkachikuqkuna riki mana susigachkankuchu maskapuwayku maskapuwayku nispa autoridadkunatapas hikutallachkanku hinaspañataq riki kayna tariykuspañataq willarimullawachkanchik haykataña tarirunkuqa aw chay punta watamantaraq riki aw kaypim karqa wakpim karqa nispa siempre maskapayachkanku riki wawqichallay panchallay. Más willakuy kay programallanchikpi. Parakunam wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi ancha anchallataña hikutakaykamuchkan kunanpas chawpi horasta kay Pinchos lawta alto lawkunata kay law wak lawkunata riki Pinchos llaqta ukuta ancha anchata loco pararon wawqichallaykuna panchaykuna, pero manam ancha ima sasachakuypas kanchu, tumpa tumpallatam aquchakunata ñanman aparqarisqa, eso siqa lluqllam purirukun wawqichallaykuna panchallaykuna, pero astawanqa wak Arequipa lawpi chaqaya chay lluqlla aparun carrota wawqillaykuna pallaykuna runantinta, chaypi riki risqa taytan, maman y churichanku riki, warmi churichankuraq risqa. Hinaspa riki maskarqaku sutilla riki chinkachikuqkuna riki sutilla carro riki chay maskarqaku hinaspansi chay lluqllapa apasqan chay ura lawchapiña 200 chankarina lawpiña tarirullanku taytanta mamanta y chaynataq churintawan wañusqata wawqillaykuna pallaykuna chay carrontapas chaqa chay uray lawpiña wikatisqata aqullaña chay basura hina basurata wischuykunchik yanqaña purichakun hanan uran yaq chaynata tarinku wawqillaykuna panichallaykuna paykunata riki ayllukuna maskasqaku porque siempre willanakuspa rinchik illarusaqkuya tal lugar tal lugar mana chayanchu hinaptinqa riki imata pasaron mana chayamunchu qayna punchaw chayamunanku Aunque atrasaramuptinpas kunan chayamunmankuñachik, qayanakunku teléfono, contestamunchu, manam hamunchu, chayamun chay maskanakunku chaynapiña riki a ver autoridadkunaman partita pasakunku chay paykunapas yanapanku riki hinaspa chayqa tarirullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapa sutinsi riki Ola Kuno Takar, 37 años, y Antonio Flores Moroco, 39 años. Chay warmapañata riki sutin Kimberly, a 8 añitos, 8 watachayulla chay warma kasqa riki wawqichallay panichallay. Chaysiki chay ayakunata riki aparullanku, hinaspa qhawachinku ayllukunaman, ayllukuna riqsikullaychik, aylluykichikchu chay chinkaq, aylluykichikchu nispa, hinatinsi ayllukuna riki riqsikurullanku, kaqay kayqa riki mama Alejandrinam nispa. Mana, mama Alejandrinam riqsirusqa rikaw. Chay mama Alejandrina Kuno Takar paysi riki nin, kayqa riki Oldam nispa wawqillaykuna panichallaykuna. Chay Olda Kuno Takar warmi rikaw, 37 años, Antonio Flores Moroco, 39 años, paykuna riki tayta mama pareja wañukullanmanku kasqa riki wawqichallay panchallay chay lluqllapa yakupa apasqan. Chayñataq riki nin ari Oldata riki tarirullarqaku kay panichanchik Oldata wañusqata 50 chankarina karuniqpi carromantapas chay lluqlla qurqurusqaraq wawqillaykuna pallaykuna. Antoniotañataqsi 100 chankarina mas karuniqchapi chaynapi tariykullanku. Chaynataq chay warmatañataqsi tarirunku hina carro ukullapi. Warmataq manas atirusqachu chay lluqlla riki chay yaku carromanta qurquruyta wawqillaykuna pallaykuna. Kay ayllus riki illasqa chay carruchante como kikinkupa carronku akuchikyá purikaramusun pasyakaramusun nispa riki lluqsirqaku posiblemente watukuqchu llamkaqchu imapiya purirqakupas, pero lluqsisqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Socabaya nisqanmanta mayman astawanqa wak Juliaca lawman y carronkupas kasqa riki marca Chevrolet Ceed placa B7K 513. Paykunata riki chay lluqlla hayparullarqa hinaspa apakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna carrontinta kay kilómetro 80 vía Arequipa Puno nisqan lawpi. Kuna riki chay parakuna susigachayku mana lluqlla purirqachu chay maskaspanku tarirullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Paykuna riki chay ayllukuna reclamarqa riki aylluyku mana chayanchu chay chaypi rikukullankichik nispa. Nitis mana kaypiqa ima carrotapas apanchu ima ayatapas apan tukuy tranquilo nomás chay chaypich kachkanku nispas mana autoridadkunapas kasusqachu wawqillay panichallay. Chaymanta riki hina maskanku maskanku chayqa tarirunku wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallata wawqillaykuna pallaykuna ña riki pasaron ña comadres compadres chayta riki muchuy waraka oh muchuy waraka chaymi chay ña llulluchakuna kachkan ña ri ñuqapas mallichaykullaniñam calabaza tiqtita apichakunatapas alvejas picantichakuna yuyu picantichakuna ñawa llullu chuqlluchakunapas muyurichkanña wawqichallay panichallay tarisqañam tarisqañam kachkani imaynanpi ña kawsaychanchikkuna riki puqupachakuchkanña llanuyarichkanña wakinpaqa anki imaninkum chuqlluchata manaraq puquchkaptin challaraqmi kachkan kirupa haypanallanraqmi nispa wakiq ninku riki chaynakunallaraq wakiqpaqqa riki Entonces ña kachkanña chaymi chay muchuy waraka raymi riki pero kunan kay Españakuna chayraqmi nispaqa niykurun comadres compadres nispa riki nichkaraq hayka ima killapi chay taytacha mamachapa raymi raymichiqnin chay comadre compadre paykunas tupanakunku riki rayminku riki kay carnaval cercapaq riki. Entonces pasarunña kunanqa kay sabadomanta qallakuykunqa domingo domingo imaninmi chay ño carnavalón ninchu entra ño carnavalón lunes carnaval martes carnaval y miércoles ceniza ña hamukuchkanña wawqillaykuna panchillaykuna. Kunanqa jueves paqarin viernes prácticamente ya. Minchallamantaña riki, wakiq paqarin tardemanta qallakuykunqaña comparsakunapas purikuyta llaqtan llaqtan, porque chay sapaqtanmiki chay asociaciones folclóricas nisqankunapi chay comparsas carnavales rural nisqan organizasqankuqa riki sapa llaqtakunapi kay Huamangapi chay sapaqmi. Chiqap carnavalqa riki paqarin tardiykuqmanta qallakuykunqa hasta miércoles ceniza riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaypaq riki como Municipalidad Provincial Huamanga, Municipalidad Provincial Huanta ña riki listaykullachkankuña, ña preparakuykullachkankuña riki chay carnaval suyaykunapaq. Chaymiki kay Huamangapipas kay parque muyuriqpi ña riki ama parapas wayrapas chaypi riki kunan para tiemporaqta riki mana chay nuyunaykipaq ña karpachantintaraq ña churachkankuña hawakunata riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi sutin graderías Plaza Mayor, Plaza Mayor de Huamanga chaynan sutin riki más riqsisqa como Parque Sucre simplemente wawqillaykuna Parque Sucre. Chay muyuriqpi riki municipalidad ña churaykachinña chay gradachakunata hina riki tiyakunapaq. Chay tiyakuspa riki hawakunqaku hawaqkuna riki munaqkunaya. Domingo, lunes, martes, hasta miércoles riki chaypi chay servikunqa. A veces hina pampallamanta hawanki hinaspaqa riki ñitinakurunkipas utaq riki ni hawankipaschu qipapi kaq ñawpaqpi kaqkunalla hawakunku riki. Chayqa riki wawqillaykuna panchallaykuna ña tayta alcalde provincial preparaykachinña wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku Carnaval del Bicentenario ñam riki kay Plaza Mayor listochallaña kachkan turistakunapas chaypi hawakunankupaq nispa wawqichallay panichallay. Chaynaqa nichkantaq riki rumbo a los Juegos Bolivarianos 2024 chaypis hamukuchkanña riki kay wata tukuyta riki wawqillaykuna pallaykuna y wata qallariyta riki wata tukuypi diciembre killapim chay apakunqa riki chay Juegos Bolivarianos 2024 chaypaqpa riki ña ruwanankuña dos estadios estadios iskay estadiokunata pukllanapaq chayñataq riki chay samana wasitapas riki Villa Universidad Villa Olímpica Universidad nichkasqa Villa Olímpica nisqanta riki ruwananku chay samana wasi riki huk edificio chaypi samanankupaq porque hotelkuna consigue sasaña riki aunque universidad alquilaykunmanku chay kachkan salonkuna chay yachananku chay salonkuna preparaykachinmanku kanmantaq riki pero preferinku riki kan presupuesto especial riki chay Villa Olímpica nisqan ruwanankupaqpas riki preparaykachichkankuña preparaykachichkankuña ña últimos ajustes riki pero mana imatapas rikuchkankichikraqchu imatapas rikunchikraqchu chay Juegos Bolivarianospaq rimayllaraq rimayllaraq ñam listoña ñam preparasqaña ñam hamukuchkanña chay Bicentenario Juegos Bolivariano 2024 chay rimayllaraq ñam presupuestopas ñam kay ñam wak. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna autoridadkuna imapia kachkankupas rimayllapiraq rimayllapiraq pero kunanqa manan chay Juegos Bolivarianomantachu rimachkanchik astawanqa kay carnavalmantam ña qallaykullanqaña listochallaña kachkan igual Huantapipas seguramente preparaykuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna y mana kayllapichu riki sapa llaqtapi riki kay Perú suyupiqa Cajamarca, Arequipa chay huk gustochakunawan carnavalkuna riki igual Apurímac Apurímac, Huancavelica, Ayacucho chay kimsanmi susaq kaqkamalla Huancayo huk gustuchataq Huancayo riki paykunapaq huk gustucham carnavalninku igual Arequipa, Arequipa huk gustucha riki Cajamarca igual huk gustucha Cusco igual Puno igual huk gustucha paykunapaq huk takiyninkupas tusuyninkupas huk clase riki wawqillaykuna sacha kuchuykunapas kanmi wakunaman igual kunanqa chay takanakuykunapas miskirichkan riki chay cejollo chaykunapas tunakunawan upachinakuy durazno imaninku chay durazno chaywanqa kaynaman kay lamar lawman tambo lawman chay duraznowan chuqanakuy piernapas huyuy huyuy kanankama hinaspa waka norte lawpiñataqsi naranjawan chuqanakuy chay naranjapa kananpi chay naranja hapisunki hinaspa suavichata hapisunki chay duraznoñataqsi duro duro ruminaña. Bueno, costumbre sapa llaqtapi wawqichallaykuna panchallaykuna chay gustaqpaq ya riki gustaqpaq simplemente willaylla willamuchkayki qam quizás turista imapas kanki riki Ah, carnaval Ayacuchanota munachkani ay tapas wawqillaykuna listo, listo, suyallasuchkanki, suyallasuchkanki. Qhawakunallapaqña. Carnaval Ayacuchano. Munaqpaq yachaypas. Mana munaqqa. Bueno, sapakama piñachayqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari, bueno, mana publicidad Radio Qharipata churaykullanchikchu, pero eso ñuqa patay churachaykusunchik yapatawan rikaw. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. 8 sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los sábados y domingos revista semanal Rimarininchik. Uranchikpas apurawllaman pawaraykuchkasqa riki ay 9 horas 7 patachayninpiña kachkan riki aw o isqun pani ninkutaq riki aw wak Qusqu lawpiqa Qusqu law rimaymi chay pani riki. Ya wawqillaykuna pani ninchiktaq pani chay paniqa riki warmi panichanchikmi aw. Bien, willakuykuna, willakuykuna riki chayarimun kay lawmanta wak lawmanta kay willakuyraq kachkan, a ver kay willakuy imanintaq, ah, kayqa deudores de bancos morosos. Ñuqallayqa manan kunankama ni chulla kutillatapas bancomanta prestakuyta yachanichu. Manam bancota qullqichayta yachaniraqchu. Haykapiya qullqichaykullasaqpas bancota, a veces munapayanitaqmi hinata prestakaramuyman. Wasillatapas ruwakuruyman, carrollatapas rantiruyman, avionllatapas rantiruyman nispa munapayanchik. Pero sasataqya riki prestakaramunki hinaspaqa mana pagay atiy. Mana pagayta atinkichu hinaptintaq banco riki churaykusunki listaman, ay un deudor moroso, lista negra, listarusunki hinaspaqa. Huk banco rinki prestawaychikyá debikullani, ah, tú eres moroso, no te pueden prestar, munakunkuñachu. Pero hinataq kunanqa pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna, ah, kan kaypi publicación kachkan cansado de ser rechazado por los bancos, ah, precalifica préstamos. Infocor nisqanpi kachkaptinpas prestakuwaqsi wawqillaykuna pallaykuna hasta 20,000 soles. Chay nichkan deudores morosos ñam prestakuwaqchikña Infocorpi kachkaspapas nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynakunaña kachkan riki, ah, maypi chaypi, bueno, chaykunata riki averiguaykuchikña, pero ñas kachkanña wawqillaykuna panchallaykuna chay qullqi prestakuy munaqkunapaqya. Pallayqa manam yachanichu nisqaypi hinapas qullqi prestakuyta. Ari, puriqma kanchik prestakuypi, pero taytanchik munakuynin manaraqma. Ay, ay, ay. Bueno, hunaq siempre prestachakunchiktaqma. Aw, ese es siempre necesario. A veces negocio kichanapaq, carro rantinapaq, ganadota rantikunki riki prestakuruspayki nispaqa. Allinta ganadochayki puqucharullan hinaptinqa rantichakuspayki ya ganachaykunkiraq, bancoman kutichaykachipunkiraq. Ah, ganadota chay fiebre aftosa o imapas chay hapirun wañurun. Kanchu mayman chayman paganapaqpas. Casos, casos. Wawqillaykuna pallaykuna. Mari mari wawqichallaykuna panchallaykuna mari mari kay programallanchikpi kay hayriki nichkan crecimiento empresarial en Ayacucho no supera los niveles de prepandemia nin según Cámara de Comercios. chay 2019 watapi riki allin karqa negocio riki, ima negociotapas kichaq kanki. Aunque vendedor ambulantellañapas suficiente qullqi kaq wawqillaykuna pallaykuna. Suficiente qullqi kaq mikunapaq, pachakunapaq. Pero kunanqa manan, kunanqa manan wawqillaykuna pallaykuna. Haypanchu qullqi, negocio correnchu. Puntataqa kicharullaq kanki nisunchik restaurante, cevichería, marisquería, pollo, pollería, ima sutiyuqtapas hamburguesería. Runa riki riq mikuq hinaptin riki allin yaykumuq, allin ingreso ninku riki chay ingreso yaykumuq riki. Hasta empleadoykikunaman paganaykipaqpas, yakunmanta, luzninmanta paganaykipaqpas. Kunanqa apenas haypan o manapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkan kay Cámara de Comerciopi kaqkuna, wiraquchakuna, manaraqmi chay punta chay crecimiento económico nisqanman chayachkanchikraqchu nispa. Pitaq rimarin kayta? Kayta rimarin gerente de Cámara de Comercio de Ayacucho, tayta Iber Quispe. Tayta Iber Quispe, que qawarin kay empresariokunata riki, siempre parlarichkanku riki. Manam puntata hinañachu kunanqa ancha gananichu kay apinasmi nispa willanakunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan, kay Ayacuchochikpi tumpa tumpallaman tumpachata mejorachakuchkanman nichkan watan watan tumpachata, pero manas puntata hinachu. Chayna nisunchik, chiqap chay. Chiqap ñuqapas qhawani riki. Kan vecinoykuna, ayllukunapas kanman chay negociokuna, chay paykunata qhawani. Y chaylla riki, es el mismo análisis, hina chay análisislla riki, wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapas rimapakunku ayllukuna, vecinokunapas manam puntata hinachu, pero más o menos kachkanñamá ninkuma. Igualito kay nichkani que Iber Quispe, gerente de Cámara de Comercio pasado. Wiñachkanma, arí, qullqichaq kaytaq kachkanma, pero manam puntata hinachu. Es igualito. Vecinoykuna chayñata riman, ayllukuna, chay negocioyuqkuna chayñata riman, y Cámara de Comercio chayñata riman. Entonces, kayqa chiqap riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay COVID nisqa chay millay piste unquywanmiki tukuy ima wichirukurun, llaqtakunakuna, negociokuna. Wakin negociokunaqa kunankama recuperakuchkankuchu? Mana. Y qaynatapas igual chaynawan, chay imam sutin. Ancha fenómeno niño costero nisqan limón suberukun, llapa productokuna suberukun, chaypipas igual otro fracaso. Es que naturaleza nisqanpas mana acompañawachkanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. En caso de turismo, a ver, kay turismo qhawarisunchik. Turismo, hotelería, agencia viajes, chaykunas aswan mas sasachakuypi tarikullachkanku, mana recuperachkankuchu. Kay 2022, 2023 pi mana recuperachkanku. Chaymi nichkanku, icha kay 2024 piqa recuperaswan nispa. Ay 2022 piqa pawa pawallama karqa. Turistakuna miki kawsarichin kay negociokunata. Hotelería, agencias de viaje, restaurantes, transporte. Bueno, que imawanma turistakuna purin acaso chakillawanchu, carrochawanmiki chayta riki, transportistakunapas, taxis, mototaxis. Chay turismo ruraq empresakuna, kan carrokuna, kan oficinakuna. Manas ancha kachkanchu, mana turistakuna hamuchkanchu, hinaspapas kachkanchik riki déficit económico a nivel mundial, wawqillaykuna pallaykuna, europeokuna qullqin kanchu. Wakiqpa. Chay clase media nisqankunas imaynam wakchakuna kay Perú suyupi kan chayna sufrillachkanku. Igual kay Perú suyupipas. Bueno, sasachakuy sasachakuy riki, a nivel internacional entero kay pacha suyupim chayqa pasakuchkan riki. Mana kay Perú-llapichu, manam kay Ayacuchollapichu. Turistakuna maylaw llaqtayuqtaq europeokunamiki, wakiqkuna, wakiqkunañataq chinos, japoneses. Chinokunan aslla qullqiyuq kachkanku, hamutamuchkanku igual japonés. Ya, europeos, europeokunaqa chay apu qullqisapakuna chay empresa paykunalla riki. Paykunaqa tantuta achkanpichun kanku aschallamiki. Haykapicha recuperakuy kanqa o haykapi wakin nichkanku paqway watan watan mas paqway kachkan nispa wakinqa a veces kanya riki tumpa allin suyay riki chayta ninku riki la esperanza no se pierde ninku riki. Quizapis kunan wata, quizapas wataman, huknin wataman allinyarunqa nispa piensachkanchik. Ay, ninalla llamkasunchik, llamkasun, imanasunman, imanasunman. Llamkaspachik o llamkachkaspachik ripuchukusunpas, illachakusunpas, pasachakusunpas. Mana llamkaptinchikqa manay kanchu riki ni mikunanchikpaqpas. Imatam mikusunchik? Kunanqa riki kachkan chay sistema globalista nisqanpi qullqi riki imapaqpas riki, hasta bañopaqpas, hasta ispakunaykipaqpas qullqi kay Huamangapiqa, Limapi. Chakrallapiñamiki wakiqkuna gratis. Chaykamalla kaymanta rimari. Mas rimari wawqichalay panchalay. Rimariyninchik nisqan programanchik. Chaynallataq kay bancokunamanta, prestamunamanta rimarisqaqa. Kunansi kachkan chay tasa de interés entre 6.25% chaynata nimun Banco Central de Reserva del Perú. Baqachaykachinsi chay tasa de interés nisqanta imapaq prestakunankupaq. Imaynanpitaq nichkan chay morosokunapas prestakuchunñaya nispa manamiki bancokunapas llamkachichkanchu qullqita. Mana qullqi kaptin mana prestakuyta munankuchu, bancokunañataq fracasachkanku riki. Porque qullqi kan hinaptinmiki qullqi churanki, ahorranki, prestakamunki, prestakuruspaychik llamkarachispay kutiykachis kunanñataq riki prestakurunki kanchu paganapaqpas. Manaña riki como kanchu paganapaq hinaptinqa manaña prestakunchikñachu bancomanta. Manaña prestakunchik hinaptin bancoñataq riki hawaykachakuchkan, bancoyuqkunataq hakaykachachkanku. Manam prestanchikchu, manam qullqi yaykumunchu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay ahorristakunapas qullqinkuta churakunkuñachu, lliwchu qullqinkuta churakuchkanku colchón ukupinchu imayna chay nispa. Banconchikpim pisichkan, wichqarusunñachu nispa wakin yuyaymanachkanku porque banco chayllawanmi kawsan. Iskay cosallawan, hukmiki prestasunki, chay prestasuptiki chay miraychaqta kutiykachinki, chay miraychanwanmi kawsan bancokuna. Hukñataqmiki qullqisapacha a veces harika toroykita rantikurunku, wasikita rantikurunku, allpaykita rantikurunku, hinaspa paymi churasun bancoman aparusunki, bancom churaykunchik riki, chay bancoñataq hapiykuspa riki añawaq kay qullqi kaywan ya llamkaykachis nispa. Qullqita munaptikiqa kaqay kay wiraqocha qullqinta aparam chayta prestasayki nispa chay niku mana riki ni yachanchikpas chay ruwasqankutaqa, pero chaynapata ruranku aw. Pero kunanqa manaya. Manaya kanchu chay bancokunaman apay kanchu, bancokunañataq yachasqanchik huk lawkunapiqa Estados Unidos chaykunapiqa astawan wichqarukunku aw. Wichqarukunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay manaña ni bancopipas confianza kachkanñachu, hasta ñuqallaypas nini manañam bancowanqa llamkayta munaniñachu nispa. Hayk'aqlla ñuqalla hina piensaqkuna kakullachkankichikpas. ¿Ah? Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynan chay economía nisqanpas kakullachkan kay Perú suyunchikpi. Pero ñaqa nisqaypi hinapas, la esperanza es lo último que se pierde, ¿oh? Wawqichalay panchalay. Chay economía nisqanmanta rimarisunchik ariña, chay waqra carnavalmanta rimarunchikña, municipiokuna preparachkanku kay Huamangapi. Arequipapi, Cajamarcapi, chay más riqsisqaqa ya carnaval huamanguino, ayacuchano, arequipeño, cajamarquino y chayñataq apurimeño. Bueno, cusqueño, claro, suyukuna mana ancha rimay kanchu. Así es carnaval cajamarquino o arequipeño, ayacuchano, chay kimsan más. Ah, pero kunanñataq chay vianderas nisqanmanta rimarisunchik Ayacuchopi. Suyallachkanku paykuna chay reactivación económica nisqanta. As vianderanchikkunam llamkanku huk iskay o kimsa kutillata watantinpaq. Paykuna llamkanku nisunchik kay carnavalpi, Semana Santa, 28, Todos los Santos y Navidad, aunque Navidad bueno, manam vianderakunaqa masqa juguete maw, juguete. Chayllamiki, chay watantinpaq wawqillaykuna paykunapa llamkaynin. Aka sapa punchawchum chay callepi rantikuq chayqa, sapa punchaw callepi rantikuq chayqa ambulantemik sutin, manamiki vianderañachu. Chay vianderakunañataqmi kay raymillapaq lluqsimunku, kunan carnavalpi lluqsiykamunqaku, chay rantikunqaku, tukurunqa hinaptinqa ya. Manaña riki, paykunapas suyallachkanku wawqillaykuna pallaykuna chay economía nisqan chay wiñarinanta riki. Chaypa sutin reactivación económica. Kaqay puchero, cuy kanka nisqan chay Jesús Nazarenapipas ña promocionachkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, naqa chay puchero nisqanqa wanta mikuymi, aw, wanta mikuy. Ñuqa kunankama pucherocha mikuchaykuniraqchu. Haykapiya wantallasaqpas chay takichapina wantankichu, wantallasaqmi, haykapi wantasaqpas. Wantaspachik mikuchaykuna kanqa riki, aw. Kaypi nichkan 18 vianderas esperan reactivación de su economía con la venta de puchero y cuy kanka en el distrito Jesús Nazareno. Ah, kay 2024 wata kay carnaval paykunapas riki aprovechaykuyta munachkan riki yarqachikuqkunata tutan tutan punchaw punchaw puriqkunata riki paykuna yarqayman purispaqa ay piña mikuchaykullasunchik imata kachkan cuy kanka imata kachkan puka picante imata kachkan mondonguito imata kachkan caldo de cabeza caldo de gallina chicharrón ayta chicharroncito añaw ah ñachusmi ñam ñam miskipakuyña qallaykuy ñuqapas simichallaypas chicharronman rimaptiyqa ah chuqlluchayuq añaw ah papachayuq llullu papachayuq miski pero wakiqninchikpaya qullqichanchik kan mikunapaq rantichaykus mikunapaq aylluntin mikuchaykunapaq waki wakiqninchikqa ya ñuqalla hinallañachik miski pachakullasunchik imanasunman ah miski pachallaña añaw nispallan tuqaychallanchiktañachik willpuchaykullasunchik ash vida. Chaynanqa riki apakullanqa, a ver kaypi nichkan 14º Festival del Puchero, Cuicanca y Chicha de Jorra 2024. Ah, chay apakunqa riki kay Carnaval 2024 nisqanpi. Chaypi riki 18 mamakunas participallanku riki, ah. 14º Festival del Puchero. Chaytaq manachus yacharqanichu. Hinaptin promocionaykusunchik riki, ah. Amiguchanchikkuna chuqaya paykunaqa mana riqsinchikpaschu pikunaykakullankupas, pero hay que promocionar. Kunanqa riki lliwmanta lliwmanta minkanakuykunanchik, yanapakuykunanchik, igual kay programa rimay, un programa regional wawqillaykuna pallaykuna chayarimun wasichaykiman llaqtachallaykiman hinaspaqa mikuchaykuyta munanki pucherota, kuykankata, chicha jorachata allinta riki, ah, sumaqta ñaw siete semillas. Ay, mikunayaruwanmi. Ay, ay, ay. Chaynaqa, chay kachkanña riki, aw, kachkanña. Van a vender entre 70 a 100 platos por día. Ah, sábado 100 platos, domingo 100 platos, lunes 100 platos, martes 100 platos, miércoles 100 platos, 500 platos. Listo, wawqichallakuna, paychallakuna kachkan mikuchaykunapaq. Ah, haykapi 10 y 11 de febrero. Ah, iskay punchawmi kasqa. Chay festivalninkuqa ñuqa carnavalta ñupachkani. Mamallay mama. Mamachallay mama. Entonces, Festival del Puchero es son 10 y 11 de febrero, 10 qariki sábado, kay sábado, domingo, iskay punchawllam kasqa festivalninkuqa. Ahí está pues el famoso Cuicanca, puka picante mondonguito, ah, mondongo ayacuchano, huk lawpiqa mote sunsuyasqa ninkuchu. suyasqallankuchu kanpas. Bien, wawqichallay, panichallay, tukupayninmanñay chayaykullasunchik ya hora allintaña avanzarullasqa. Wayra wasinchikpas ripuy ripuy niwachkanña porque paypas ripuchakuytaña puñuchaykuytaña munachkan. Chaynaqa paqarinña kutirikamuchkasunchik mas willakuykunata qhiperikuykuspa achka willakuykunarama qhiperun ñuqa rimaytaqa rimakusaqchik maykamapas pero manaña riki wayra wasinchik wañukuptinqa uyarillawankichikñachu. Teqa mejor manaraq wayra wasinchik ripuchakuchkaptin ñuqallayta ripuchakusaq aviachakusaqña paqarinpaqñachiki masta riki willakuykunata qhiperiykamuspa chayaykamullachkasaq. Ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. 8 sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los sábados y domingos revista semanal Rimarininchik. Radio Jari Evento 106.5 FM. Sunjuchaykipi, como tú lo querías.